Ini gara-gara Iqbal doang gitu. Waduh, bosnya senang, bosnya senyum-senyum. Iyalah, terima kasih. Nemenin bos magang beli keyboard. Keyboard. Katanya pengen mekanikal. Pokoknya ada knopnya. Ada knopnya, serap bebas. Iya. Terus Manut. Type C. Iya, tiang panas bro. Gila. Iya. Siang panas. Ya. Lanjut kita ke toko. Ini udah mau sampai ruko-ruko. Nah, beli offline ya, biar bisa mengetahui feel ngetik. Feel ngetik. Oke, udah sampai itu ya di belakang nanti. Mana? Wait. Nah, di sana, di belakang sana. Toko elektronik. Ini loh, Corsair Game. Oh, e-gamer. Set, egamerworld.com. Toko gaming. Let's go. Keren guys. Wah, pas ini. Halo. Itu apa biasanya rekomendasi? Oke, budgetnya berapa? Lalu kamu nyari kabel atau sudah triple koneksi? Mungkin bisa, kalau koneksi sih bisa kabel, bisa triple koneksi juga. Budgetnya sih maksimal di paling 500 gitu. Oh, ini yang ini ya. Oke, kamu nyari di bawah 500 soalnya sing ada knopnya agak susah. Keyboard biasanya kita balikin ke file sih. Kita suka file kayak gimana? Empuk kenyal. Yang kota sunyi enggak sih? Iya. Nah, soalnya ini kan sudah prelupan. Oh, preloop ini. Terima alternatif lain ini Toki kalau punya NS75 itu 750.000 tapi Kalau ini apa ini? itu NS75 suite-nya dia OTMU J2. Oh. Ya di Konsep sama, cuma harganya lebih mahal. Dia 750, nggak ada knop. Dia triple koneksi, kabel wireless sama Bluetooth. Nah, nilai plusnya NS75 itu dia sudah gasket mount. Jadi gasket mount itu motherboardnya untuk yang suite itu di atas itu ada lapisan lagi biar suaranya direndam, tapi menjaga biar balance dan enak buat digrip. Kayak gabus sih gitu. Ya, cuma bukan gabus. Iya. Orang-orang ngomongin gabus cuma relay bukan gabus sih. Oh ya itu. Nah, untuk di bawah itu biasanya masih belum ada gasket mount, masih default standar pabrik. Masang sendiri sebagai gas. Harusnya di modif sendiri bisa ya kalau yang standarnya. Gini, kalau yang branded kayak gini, kecuali yang ini ya, contohnya mesin motor demo apa bisa. Cuma kalau mesin bongkar dan nanti ada kerusakan pas itu garansinya poin. Oh. Harus pro. Kalau untuk feel untuk sampai saat ini sih orang-orang masih ngomong yang NS75 ini paling enak. Paling enak ya. Paling enak. Jujur paling enak sih anjing. Harganya gak Soalnya enak. Lah secara garansi ada sama yang itu apa men? Sama tahun. Tahun ya. Sama setahun. Nanti bisa masih bingung kemana bawa balik ke aku, nanti aku singin dulu untuk garansi. Terus ini kalau buat mari aku pengen ngemod tadi pakai kayak busa atau apa baru itu tuh Bisa. garansinya tapi Cuma misalnya ada kerusakan pas sampai yang nganu sendiri dan kita coba garansi mereka nolak, jadi kerusakan dari user. Karena itu banyak sih. Nah gitu semua. Kecuali emang keyboardnya emang dibuat modding dari awal, gak ada garansi monggo. Gila, don't deal. Beli ajas. saya aku dulu juga mau beli ajas juga soalnya cuman ajas yang versi bawahnya. Kembali apa? Tunai debit transfer. Debit. Unboxing. Ini sesuai gambar ya. Emang dua tun. Buat pilih. Ini buat ngambil suite, ini buat ngambil keycapping. Siap. Yang nyoba pakai wireless penuh. Oh ya enak sih hampir mirip lah mirip. Jadi Tapi tetap kerasa beda. beda ya. Kerasa beda. Tapi tetap enak. Nah, gini, dongle hilang, gak ada garansi deh. Itu makanya. Nah, cuma itu balik ke kita nih bisa Jaga barang. jaga barang. Lah itu aku nggak bisa bagi lah. Waduh. Bosnya senang, bosnya senyum-senyum. Iyalah itu sih lu sultan akhirnya ajas. Tapi enak sih hitam itu loh. Yang dipamerin itu di meja itu. Tapi nanti itu switch-nya bagus. Iya.
Sumpah aku seneng banget yang awal itu. Wah, si Itu yang Jepang harganya tapi 700 lebih. iya budgetnya over budget itu pikir over kan Amin ya wis ini lumayan dapat diskon 10%. Nah, 10.000. Oke, Don misi menemani Mas Reza. Keyboardnya Coba barang hobi cowok serahkan tidak masuk tembak. nanti sampai kantor kita sound test ya. Sound test. Apakah crispy? Kembali. Ayo itu. Bagaimana punya hobi doang gitu cowok. Tai. Namanya hobi. Tapi puas nggak? Ya puas sih. Yes. Cuman kan ya uangnya juga nggak puas sih itu loh. Hobi mahal bro, gila baru pulang beli keyboard anjir apa kayak kebakaran Ci. Iya Ci. Kebakaran Ci. Aku cuma bawa keyboard 200.000 ke kantor, tiba-tiba bos kepingin jir. Iya racun dunia. Sekarang malah sombong jir, ada 600.000. Biar gak inilah, biar apa? Biar gak sama anak magang. Kan lucu ya. Guys, keyboard 700.000 guys. Dapat iki anjir. Wow, gantungan. Gantungan kunci. Ya, oke. Harganya gila nih ya, ternyata keyboardnya ada segini ini anjir. Anjay. Ih, lucu. Anjay. Lucu. Gila. 700.000. Mananya lu? Mana kesukaanku ini? Ih, Pinky. Aku lucu katanya. Lucu aku. Gelok tuh. Sound test. Sontes. Sound test. Jadi ya. Oke. Mantap. Apakah puas 660.000? Ya puas lah, gila gak puas gimana bangsa. Gitu loh. Oh, sumpah warnanya suka aku di warnanya itu. Oke. Oke. Ini gara-gara Iqbal doang ini tuh. Loh, Iqbal doang ini. masa iri sama keyboard ginian sih? Langsung balas dendam pakai 600.000 loh. Ngawur. Pengennya Loh, gak nyala. Ayo lo, gak nyala. Gak nyala Ji, rusak Ji 600.000. Gak nyala. lalu cok, nanti nyala lebih itu. Gak nyala. Lalu cok, nyala dia. Kabel sih gak sih? Enggak, tadi langsung kok orangnya langsung diklik Adil 2,4 itu. Oh. Iya TV-nya ya bener. Wah, langsung apa anjir? Tuk langsung ngono anjir. Oh. Cerita beli keyboard harga 600k. Asik. Ya itu mama